26 Astrombari Constituency Division Khopchak Boirabi Kamini Bukuk Resmi Deborma Bisichi Breiromai Himai Manjaya Yakung Koisajak Bumau Fasong Yak Chukmani Nailekha Tabok Hinki Naima Lailia Rangri Krikha Hanibagai Hastini Lukurokni Thani Khoksha Khokni Chubana Nibagi Koilai Jakha Norok Chubana Nimuchungri Tongke GP number 9863573551 number Khoksa Khokni Yafari Chubalai Jadi Kapang ni takok te buksong han hai chung sok ka 26 Astrombari Constituency be khobjak Boirabi Kamiwa norok nugi man khana ang nong logi tongo politus tini chung sok ka ro dus kang lai thana salki sa kang kaisa social media wa viral langi tongmani chini bukuk resmi nuna resmi norok nugi man khana belaina wana jagnai koktuma awa hai Tripura Festival Cinti Prasaroni bisingo kebang mana kuna kuni cupa cipi habi naik kangka sengnogo Cinti Prasaroni biriman busu joptei heka boba heka salai tong busu kosto kelelai tong sengkeba sabu ya bekha kosto bisingo habi matong layo abo hanya sengno nebus kanggo mangpli tubu heka mangpli sen koni yang kisa kanen bagai noro nugi man kana yango mau hecin munai resmi bini yakung abo ko sei thangka ko sewi hima yang itong kata अब हाय नुबी मान खाना yang te kaisa bini bukan wa dara ni kisa sulu bisa kare bini yang kisa gana phai bini ngo phongan bagai bukhani bo amtin amtei bukhani bo yakung tabuk asal bukhani bo asal gangke borok tabuk dara nin boys bisong kana an boys ko bisong ko ya tura se men ta goi bisok pala kana boy ne batu bo sorok astro mi tong kana ke batar mana na ka bata ka tong mang ka batana angka asuk boys ni thangka pheba sai থেকে tabuni borok bisi jora kedek tikui tongmai o sengsaro diba angka phaimani jalka thanani sampa kai mai jora sokai tongya pheba o jora bo tabuk bobo asol bin besajik bo khoroksa asol yang phunu tesa bobo asol bin besajik bo angka bo jepro asung tano yakar thangnani jora bo sabo bono pusina ihe keba sabo bono nai puila tamni bagai khanin jara mai ka boy skol thamani skol thanga koi nogo phai lumboi ating thangata skol thangai lumboi nogo phai de lumphai nogo skol hoite lum phai ta skol hate lumphai ja ka nogo phai rogo phai ka no u hospital tulasipur hospital tlangui nairika nair minio daga nglia khoi tlang thaka aro hoite re phak sobai ka nga khoi ni hoite wasina ko tla thanga ago tla jibiwa nga pruno je na tang sukai kan moro boro falmar bekata puno tek pot sikring kai ati khei bono ko hamri mamle ani ko yakung ating thaka kunira o je nogo phai lumphai truka skul nogo phai truka apke bo asal ndur da ya unde ka ham do ton ka ham mane himbuina saksa chino lumjak phana nogo sokai ja sokai dra bungka sokai ka nga nong ne tlang truka sudul kolum chimi jinor tlangi thangani e kolum tlang thangani nga je jibi sokai puro nga jibi nogo kifat puro nga asalung thanga asalung thaka nogo to bai da asalung na arna hajino jaga hoiten bo obosung thaka nga je tabuk jeng tonu khara bini o yakung ro koko ying thanga ha da o yakung koi ma nga a jibi bo da koko ying ka nyo jibi koi ya nga nogo to bo ya koi ating thanga ta himayang ting te ating thanga nga besek bos rong kha bini mo hai man उनका 24 बस होता ni chore ha kalai man chore ha yan je mane je bini o yakung ro koi man bini man si अब खाइ बों को इको ताब फुल बसर मतन होता kulo bos ha rani goli tong nga naro boro thang mai lai kha जों थांका आगर तला थांका कतै मुताइ रगबो थां नायखा मुतायो बोसिंति थांको आइ ततन पुरगो थां नायखा हमनि मालिया थांबा रतन मुथाया पजाम सिमसे malia na हमनि मालिया khapang dahote buksong noro khanai man khana obo haino asat sal kadukma 14 bosor hai emi thanga bini laismani kebang ma jagwa pheba hamdi maya jaga manyako mane hamnai haipana hamnai obo thik yakung simingse koyu obo robong sai dokhayang kisa gana ti khunu be orobo durawa tungtung robong toka gangka koya go kaisa yak bongda na bina bu ya mu ya bu kaisa jinin thengangi tong ga hai khayai mo ya go ta de ba man ja mo ka ya ku ti ni ya mo bo jabra mai chau na ga yakung ya saka ka hamda याक में सा हम ते सा हम लिया था mo ka ha mo ya u ko ya ku ya ka ta ti ni ta
ya ba to la simin ti seme ya ที่เสีย yang ka ha mun ga mo simin yang simin ko ko cha ga ya bu da ti ga ba hai to ยาบอกขอข้อนี้ตัวมุติมาจากที่เราใช้ ya bu ko ก็ ko ni to เก็บ ma มา cha ซื้อมาเจ้าอังที่ทุกคนมาใช้เลย tu tu mo ek sai nok tong thaka mo obos tung thaka ta mo yang ti khaksa yang mo yang ya pongsa obos tung thaka ka mo sorry simin da obos na ko ro khama da ma maya ko o malia ko ko malia malia ai ki clear khen ali ka kilia te pori tongo bo kala jo na por pur na ke mo bo phai bo pori tong puru kaham kurang si tongo ka pur school thang lai chu kai pori tong ta ga norok tabuk bonot bada ga tlang na he ka tam khla ne duan se ka sungba kari boro tlang manan ya sakari tang bo otolongka tlang manam bono pot fure ram pusa krasi sung tlang ga na khen ga je om je jaga tlang kha ani basa hamai ro ne kono jaga puju khan mane to to amai jaga ro jaga to chung thananam to mujung poi to khain dang ngonam tungo ka ram pusa se kure chung abun baga phan khairi ga ta phan khai mia ga norok tak nai tu hin lu ko ro tam bo kasana ne borok suno saijoro re ba chung thangmanu himan ta bono tlang ga gari wara ro chori inka lokoro khare go chuno ya tung kha tung di khaiba chung tehat guro goi nai manta khabang da hote buk sang norok khanai man khana tabuk norok saka kong no kok akai jaga na haya ke ba kabang ma tabuk chini borong no hamya klai le mani chuba chu san le mani tabuk simliya kabang ma jaga wono norok chubu chuba kha tei nong ni belai no kha kwar tei belai ni nong ni hamjung mong gonang chung amu go shibo hai peno mo haino chini ti prasa chung ma chuba lai nai kisa misa je mantai jan jan yak chuk tei chung chuba khang ka je chung bai chung yak rong mo shoton lai thang ka je chung chini thinango chung ka hamung ni obaino kaisa chugiani jarawa chung chubai man khang ka chung belai no kapal ka ham obono chini dormo hnai ba chung kha ka oi manu obaino borak ta lukurong ni thane chuba chu sanai tongo ga phaide chung buam ba kisi sa kok salai nai busan ba ge nongle yongbrei nongle tang kok ka san mo chung ni busan ba ge lukurong บ่พี่ชาหนาดีค่ะเฮ้ยเอาก็คือคนติดต่อผมก็ทำอะไรอย่างเงี้ย